Сәлем, достар! Келе жатқан жаңа жылдарымен Новый год бізде басталды. Жүр, атыра! Султан, жүр! Эпикоға көлік іздеп жүрміз. Бағалар вообще жазылмаған, бәрі бычыт болады. Адам деген қырғын дайындалып жатыр вообще. Салатымыздың бәрін алып алдық. Енді кеттік. Ет жейміз ба? Бешбармақ жейміз, бешбармақ. Елкалары айдалады, мұнай көштардың елкасы. Сәтілісті, қазір күлігін береміз, е? Так, мәне, Сафико, ма? Жаңынсың. Қарашы маған, Сафико. Сафико, тиспе өз ашат. Тиспеші өз ашат. Абдыраш, тиспеші. Аспирині. Татыр өз айтсын. Сафико, қара, мәне жерді бейтесін. Шутан айтырлы. Эй, тұратыр, Сафико, мені на жерімді бажасын. Маңғыра, Сафико. Маңғыра. Болды, енді аш. Тат, татыр. Мен шығым, мен бұл. А? Тас тұратырша. Йо! Подожди, а? Кәне. Мәң құқына. Тиспе, тиспе. Ане, өз ашат. Бізде бешбармақ. Новогодний. Катали, катали, катали. Едешь. Все это сняло. Полдох, еда на якоши, не уже ты молодец. Молодец. Амина, как всегда, Сарас хочет. И Скитлс. И Скитлс хочет. Екем, болю жизнь, Ро, я? Макоши, кем? А? Столды су, сүртінде ана күршіға кеселер чайып тастандар. Мұсырға тұстайтын, мұсырға тұстандар. Қазым мен сендерге сағыз берем. Көріпші, қазір Аминаны сағыз. Тұқ қой бедім алардан бөлік әтір жоқ қылады. Жоқ қылып бұтшыт қылады. Қалтам тұсташ. Ой ба, ма. Ой ба, ана өңгіз. Сағыз қайда? Ма көш екеуіңе бөліп үстіне. Екеуің тіксіндер ол. Үстіне намаз оқыпатқан байқан. Кім тәтесің мен? Сафико. Бері кел енді. Біздің каникулымыз осылай өліп жатты. Бір біз. Эй, ақырын, конкурс жәрі неғылатын боламыз. Каникулда басқа не істейміз енді? Қазір бірінші орынға сұйлық берем. Подарсы. Сладости. Сладости. Бірақ жеңілмеулерін керек, изламауларын керек. Ана өсінші орында басқа салат етші. Өздерің жақсы өретін алындадай билеп, короче, жүкіресіндер, е? Так, на жерден шоколадымызды алып алай. Жоқ, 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 бар, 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 анжаққа, мен өзім неғылам. Так, біріншіге снеке. Маған, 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 маған. Мен жеңдім, деп бар. Мама, алып кішкене, маған. Давайте, ал. Біріншісін алып қоямыз. Давайте. Ал, музыкан қайдан табамыз, ал. Амина! Келемесір. Олег, осынан. Давайте, ал. Кезға, короче, сникерс. Давайте. Жылау жоғынан, бұқтау жоғынан. Адрес бош, давай. Өліңді ауызбен айта беріндер, ап. Это Новый год. На-на-на-на. Амин, адрес айта тұрам. Да. Стоп, жүрің қолымен өлістің. Стоп! Итер жоу, о, как-то!
кеттік ал. Бал қия басталды. Сұлтан, сен шық қалдың ба? Бал, бал қия. Итер уже аман, е? Стоп! Бәкөз шық қалды. Қырандықтан ұстап. Анан қос. Давай. Султан, сен шық қалдың бұл? Стоп! Атраш, сен шық! Атраш! Атраш, шық! Қасар мен Амина қалды. Балқия, балқия, кеміз балқия, кеші кевір партия. Стоп! Қасар, оқшы! Екінші не кетті, екіншісіне қазір назақтан аламыз Альбини! Ал давай! Билейміз, билейміз! Стоп! Қазар, все, шық қалдың! Давайте! Давай, давай, давай! Шаемес балтия, Илиша келвер партия, Гарантия, балтия. Стоп! Амина шық қалды. Давайте, все, давайте, екс орынды қоямыз. Үші оған, үш кішкентай қалды. Давайте, все, бір екіш, давай. Билейміз, билейміз. Опа. Стоп. Давайте, Султан, сен шық, давай. Мәкөш екен қол. Атыраш пен Мәкөш қол. Давай, давай, давай. Мен гарантия. Я. Жоқ, жоқ. Атыраш жоқ. Мәкөш бейдіңіз, давай. Емес балтия, Келекші келбір партия. Стоп! Болды! Мәкөш! Молодец, Мәкөш! Все, қыздар, бүгінгі видеомызды аяқтаймыз. Енді бүгін 24 сағат лестницада челленджға қалады басқасын бәрі. Пока-пока, жаңа жылдарыңмен келе жатқан қыздар.